Kwa nini? Kwa nini umeenda? Jana ulikuwa hapa, leo nimebaki na kimya. Nilifikiri tutazeka tukiwa pamoja. Nilifanya kila nilichoweza kukuweka karibu nami, lakini moyo wako ulichagua kuondoka. Kwa nini ungeenda? Kwa nini bila kuniambia? Kwa nini uniacha moyo wangu peke yake? Kwa nini ungeenda? Bado nakupenda. Picha zako bado zipo kwenye simu yangu baby, na kila nikiziona machozi huja yenyewe.